Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. December ni riat nikhat ni a voikhatnak Baibal relnak Genesis a ngan pathum a hme pakua in hleinga pakul tiang. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun au i, "Khuazei ah dah na um?" tiah a ti. Mipa nih cun, "Dum chung i naa chawh thawng kha ka thei i taklawng ka si caah ka thin a phang, kaa thup," tiah a leh. Pathian nih cun, "Aho nih dah taklawng na si cu an chim?" tiah a hal. "Ei hlah tiah ka timi thei kha na ei dahra?" tiah a ti. "Na ka serpiakmi nu nih khan thei cu ei awkah a ka pek i ka ei," tiah a leh. Bawipa Pathian nih minu cu a thawh i, "Zeicahdah hihi na tuah?" tiah a hal. Minu nih cun, "Rul nih a ka len i a ka eiter," tiah a leh. Cun Bawipa Pathian nih rul cu a thawh i, "Hi ruangah hin nangmah cu dantat na si. Hi chiatsernak hi nangmah lawng nih na in lai. Atu thawk in na paw in na lawn cang lai i na eimi rawl cu leidip a si lai. Nangmah le nu cu nan i hua lai. A tefa le na tefa cu ral an si lai. Mi nih na lu kha hrial an i zuam lai i nang nih an kedil kha cuk naa zuam ve lai," a ti. Mipa nih a nupi cu a min ah Evi a sak, zeicahtiah amah cu minung vialte nu a si. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal relnak Efesa a ngan pakhat a hme pathum in paruk, 11 in 12 tiang. A biatlangpi, Khrih chungin hmuhmi thlarau lei thluachuahnak. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian cu lawm ko u sih. Zeicahtiah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu vancung ram ah hin thlarau laksawng phunkip kha a kan pek. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan tim cang. Cucaah a hmai ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awk kha a rak tim cangmi le a duhmi a si. Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin ṭhangṭhat ko u sih. A dawtmi a Fapa in a kan pekmi a laksawng caah hin ṭhangṭhat ko u sih. Zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning le ṭhinning in an kal ko. Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih amah mi si ding i a kan tim cu amah nih a rak i tinhmi a si ko i a hramthawk tein tuah awkah a rak i khiah ciami a si. Cucaah Khrih chung i ruahchannak a bunh hmasa bik pawl kannih nih hin Pathian sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka ngan pakhat a hme 26 in 38 tiang. A biatlangpi, Jesuh hrinnak kong. Elizabeth pumlawng loin a um thlaruknak ah Pathian nih vancungmi Gabriel cu Galilee ram khua pakhat Nazareth timi ah cun a thlah. Siangpahrang David hrinsor a simi pa Josef an timi he kan i ṭhit lai tiah bia aa kammi ngaknu kha bia na va chim lai tiah a fial. Cu ngaknu cu a min ah Mary a si. Vancungmi kha a sinah cun a ra i, "Na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in an pek," tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. Vancungmi nih cun a thawh i, "Mary, na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mingan a si lai i Cungnung Bik Pathian Fapa tiah ti a si lai. Amah a hrinsortu Siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitikhmanh ah a dong lai lo," tiah a ti. Mary nih vancungmi cu a thawh i, "Ngaknu thiang ka si ṭung, Zeitindah hihi cu a si khawh lai? tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i, Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa ti a si lai. Hi lei ah na rualchan Elizabeth kha a tar lei ah fa a pawi i a cing ti i rak ti tawnmi kha atu hi a thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo, tiah a ti. Mary nih a thawh i, Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh, tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Bawipa thawngṭha bia a si. A thianghlimmi naupawinak The Immaculate Conception puai Jesuh chuah ni thawngthanhnak timi tlangtar he thlarau thazaang i hrawmṭi hna u sih. Kumzabu tampi chung Khrihfa zungthiam hna nih Khrih vailamtahnak dah ti lo cu Thawngṭha cauk chung i a dang tlangtar vialte nakin Mary sin thawngthanhnak Annunciation kha an aiawh deuh. Nihin i a thiangmi naupawinak The Immaculate Conception puai cu zeiti a si hmanh ah thawngṭha chung i kan relmi he aa dangmi cu Jesuh cu a nu pawchung ah pawi a sinak kong si loin Mary hrimhrim cu a nu pawchung ah sualnak ngei loin hrinmi a sinak kong a si. A ngaingai ti ahcun hi cawnpiaknak a dirkamhtu Cathiang cauk a um lo. Cucaah liturgy nih Mary nau a pawinak kong Luka chimmi kha a hman. Hihi a sullam cu zeicahtiah Mary kong kan chimmi hna hi Jesuh thawng lawnglawng in kan chim. Cucaah December niriat 1854 ah Pope Pius pakuanak nih Mary nunnak ah caan pakhat hmanh ah Adam le Evi an tlaknak ruangah sual hrampi nih a thurhnawmhmi minung sining a ngeimi kannih he aa ralchanh in sualnak uknak tangah a um lo tiah a thanh. Amah cu sual hrampi um loin hrin a si i a nu mithiang Anna pawchung in a kilven. A nunnak hramthawk tein thluachuak Nu Mary le kan nu cu thluachuahnak a tlingmi dirhmun ah a um. Phundang in chim ahcun sualnak thurhnawmhnak um loin a nu pawchung ah thiang tein pawi a si. Pope Pius pakuanak nih a papal bull Pope cathanh Ineffabilis Deus ah kan zumhnak phunglam Immaculate Conception kha palhnak um loin a fianter. Amah nih hitin a ti: Thluachuahnak a hmu bikmi ngaknu Mary cu a hrin hmasa bik caan ah Pathian velngeihnak le covo thawngin minung khamtu Jesuh Khrih thahnak zo in sual hrampi thurhnawmhnak vialte in kilven a si. Pathian nih a phuanmi a si caah zumtu vialte nih fek tein le zungzal in an zumh awk a si. Thluachuah a hmumi Duns Scotus nih ngaknu thiang i sual hrampi in a luatnak kong he pehtlai in Pathian nih a tuah khawh. Potuis cu bantuk a si awk a si cu aa tlak detuis cucaah Pathian nih a tuah fecit tiah a ruah. Hihi Pathian nih a hlei in Mary cu Jesuh minung khamhtu le mi vialte tlanhtu i nu si dingin a timhtuah ti langhternak caah a si. A thiangmi naupawinak cu thluachuah nu Mary caah khuaruahhar vel a si. Vancungmi Gabriel nih khamhtu minung sinak thawngpang a rak put tikah zeicaah dah upatnak he a rak don ti cu khuaruahhar awk a si lo. A ruang cu maw thluachuahnak sangpi a hmumi fanu, i lawm tuah, Bawipa cu na sinah a um ti a si. Cucaah a nunnak dihlak cu Pathian vel in a khat. Mi pakhat nih hi Immaculate Conception hi kanmah pumpak cio caah Pathian velngeihnak khuaruahhar a si tiah a ti. Hihi kan nunnak ah Pathian i pehzulh in ruahtonhmi ruahchannak interaction le a karlak i vaa intervention zohchunh awk dawh a si. Pathian nih kan caah khamhnak khuakhannak a ngei. Pathian khuakhannak kan hrawh hmanh ah a kan dawtnak cu a ngol bal lo. A vel cu kan cungah a thlet peng. Cucaah Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, kan chung i a ummi Pathian vel cu zeitindah kan lehrulh lai? Pakhatnak ah, Pathian umpinak kan zumh a hau. Kannih cu thiang tein hrinmi kan si lo nain tipil kan in tikah sualnak le ṭhatlonak thurhhnawmhnak vialte kha kan sinin a lak dih i Pathian nih a cawmkenmi fa kan hung si. Pathian fale kan si caah kan caah thluachuah nganpi a si. Zeicahtiah Khrih chungah thianhlimnak le dotlami si dingin nang le kei cu thim kan si. Pathian nih Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin a thiangmi nunnak caah a kan timhtuah i hi a thiang lomi vawlei ah hin soi awk um loin kan um a hau. Pahnihnak ah, kan nunnak ah Pathian velngeihnak he rianṭuanṭi kan i zuam a hau. Thluachuakmi Nu Mary nih zeitindah tuah ding a si timi tahchunhnak zohchunh awk pakhat a kan hmuhsak. Mary cu Pathian timhtuahnak ah hmanrua ah a cang. Nihin vawlei le caan ah Pathian nih a thilri si dingin a kan herh. Hi tinvo sung le ṭuanvo nganpi hi kan hngalh khawh nakhnga Pathian sinah thla cam hna u sih. Cun Khrih thawngin ṭhatlonak rap doh khawhnak le Pathian duhnak tuah khawhnak ṭhawnnak kan hmu i Pathian rianṭuannak ah kanmah le kanmah kan i chiah khawh a hau. Cucaah dawtmi nulepa ulenau hna, thluachuah a hmumi ngaknu Mary cungah duhpatnak a ngeimi kannih caah cun amah hi Pathian i sernak thil ṭha bik masterpiece a si ti hngalh cu lawmhnak hrampi nang le kei ca a si. Nihin ah kannih nih amah kha khuachia lu a rial tiah kan langhter i sualnak le ṭhatlonak cungah teinak tling a hmuhnak hmelchunhnak ni a si. Vancung kan nu nih teinak a hmuh ti theih cu kan caah thazaang petu taktak a rak si. Pathian i vel le Mary i a kan bawmhnak thawngin kan tuah khawh lai. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe ko hna seh. Nih a cohlan. Hi cawnpiaknak cu Baibal le Bupi nunphung tuanbia cungah hrambunhmi a si tiah Pope Pius pakuanak nih cafang in langhter khawh lo tiangin a thiang tukmi Pathian The Bull Ineffabilis Deus tiah 1850 kum li kum December thla ni riat ah phungning in a fehter i a thanh. Ngaknu thiang Mary le Satan karlak i remlonak kong kha nangmah le nu cu nan i hua lai, a tefa le na tefa cu ral an si lai. Mi nih na lu kha rial an i zuam lai i nang nih an kedil kha cuk naa zuam ve lai tiah Genesis a ngan pathum a hme 15 ah a hlanpi in biathlam pekmi a rak um. Cu biathlam cu vancungmi nih Mary sinah thawng a thanhnak Luka a ngan pakhat a hme 28 ah vancungmi kha a sinah cun a ra i na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in aan pek lai tiah fek tein a dirkamh. Elizabeth nih nu Mary a biakchawnhnak Luka a ngan pakhat a hme 42 ah nangmah cu nu vialte lakah thluachuak bik nu na si a timi nih hin a fehter ṭhan rih. Chan laifang ah nu Mary cu sual hram ngei loin a semnak biathuk hi Baibal lei thiamsang hna karlak ah i al awk bia pakhat in a rak um. Bernard le Aquinas bantuk minthang ngaimi a dang biaknak lei thiamsang hna le Saint Dominic zateih phu nih nu Mary cu sual hram he a rak i sem tiah an rak ruah. Anmah ruahdamhnak he ralchanh in Don Scoto bantuk Saint Francis zateih bu tu nih cun Jesuh Khrih a nu Mary cu sualnak a pelte hmanh a ngei kho lo tiah an rak ruahdamh. 1850 kum li ah Pope Pius pakuanak nih cu bia-alnak he pehtlai in vawleicung pumpi he pehtlaimi Jesuh khamhnak rian ah aa tel vemi nu Mary a semnak cu Pathian nu sinak in aa telmi a si caah sual hram ngei loin a semmi a si tiah a thanh hnu lawngah bia-alnak cu a dong. Hi cawnpiaknak he pehtlaimi sullam khiahnak kha 1858 Lourdes khua i langhnak a rak tuahmi Nu Mary biathlam in hmuhmi a si. Cu hmuhsaknak a rak hmumi Bernadette nih nu kha a min a vun hal tikah nu nih keimah cu sual hram ngei loin a semmi nu ka si tiah a rak leh. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Zeicahdah bia cu minung ah a can? Naisi zumhnak bia in kannih nih kanmah minung caah le kan khamhnak caah vancung in a rung ṭum. Thiang Thlarau ṭhawnnak in Ngaknu Thiang Mary chungah minung cannak a lak i minung ah a cang tiah kan ti. Pathian he remternak in kanmah khamh awkah Bia cu minung ah a cang. Pathian nih kanmah kha a kan dawt i kan sual ṭhenh awk caah a Fapa kha a rak thlah. Vawlei khamtu ah a rak thlah i amah cu vawlei sualnak a kalpitu tiah phuan a si. Johan a ngan pali a hme pahra. Zawtnak in kan minung sinak nih dam a duh, tluknak in thawh a duh i thihnak in thawh ṭhan a duh. Kannih nih thil ṭha kan ngeihmi kha kan tlau. Cucu hmuh ṭhan kan duh. Muihnak chungah khum kan si. Ceunak kha put kan herh. Tlaihmi kan si. Tlantu kan hngak. Thongtla kan si. Bawmhnak kan herh. Sal kan si. Luattertu kan herh. Mah hna hi a phu lomi asiloah tluk tak men a si maw? Mah tluk temhinnak le nuamhlonak nih minung sinak Pathian kha a rak ṭumter i a rak kan vanter lo maw? Saint Gregory of Nyssa. Pathian dawtnak kha kan hngalh nakhnga bia cu minung ah a cang. Pathian dawtnak cu kanmah lakah aa phuang. Pathian nih a Fapa kha vawlei ah a rak thlah cu nunnak kan hmuh nakhnga caah a si. Johan pakhatnak a ngan pali a hme pakua. Zeicahtiah Pathian nih vawlei kha a dawt tuk hringhran caah a Fapa ngeihchun kha a pek. Amah kha a zummi hna cu an rawk lai lo, zungzal nunnak an ngeih hna hnga caah a si. Johan a ngan pathum a hme 16. Thiannak ah kannih zohchunh awk bia cu minung ah a cang. Ka seinam kha i bei u law ka sinah cawng tuah u. Keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. Ahohmanh keimah loin Pa sinah an ra kho lo. Matthai a ngan 11 a hme 29, Johan a ngan 14 a hme paruk. A muihmel aa ṭhennak tlang ah Pa nih a bia ka ngai u tiah nawl a pek. Marka a ngan pakua a hme pasarih, Deuteronomy a ngan paruk a hme pali in panga. Jesuh cu thluachuah hmuh awk caah i zohchunh awk le nawlbia thar ah i tahnak a si. Keimah nih kan dawtnak kha kan dawtnak hna bantukin pakhat le pakhat i daw u. Johan a ngan 15 a hme 12. Hi dawtnak nih hin amah bantukin mah pum lila pek khawh tiang a simi dawtnak ngei a kan fial. Marka a ngan pariat a hme 34. Pathian sinak aa hrawmmi si awkah bia cu minung ah a cang. Peter kuat hnihnak a ngan pakhat a hme pali. Pathian Fapa cu mi fapa ah a cang. Cucu minung hi bia he pumkhat sinak chungah luh in Pathian fa sinak kha cohlan in Pathian fa kan can hna hnga caah a si. Saint Ignatius. Zeicahtiah Pathian Fapa minung a rak can cu Pathian kan can nakhnga caah a si. Saint Athanasius. Pathian Fapa ngeihchun nih Pathian sinak kha aa hrawmmi siter a kan duh caah kan minung sinak kha a lak i minung ah sermi amah nih kannih kha Pathian ah kan ser nakhnga caah a si. Saint Thomas Aquinas. Minung cannak. Mithiang Johan chimmi bia cu minung ah a cang timi kha lak in Bupi nih Pathian Fapa nih a kan khamhnak tlin awkah minung sinak a rak lakmi kha minung cannak a ti. Mithiang Paul nih a puahmi hla ah khan Bupi nih minung cannak biatluk kong hla kha a sak. Nanmah lakah mah lungput hi ngei u, cucu Jesuh Khrih ah nanmah ta a si. Amah cu Pathian a si nain Pathian he i tluknak kha aa tim lo. Sihmanhsehlaw amah le amah aa niamter i salcannak kha a lak. Minung he i lawm in hrin a si. Minung a vun si tikah amah le amah aa niamter i vailam cung thihnak tiangin nawl a ngai. Philippine a ngan 2 a hme 5 in 8. Hebru cakuat nih hi biatluk kong kha a chim ṭhiamṭhiam. Khrih nih hi vawlei cungah a rat tikah hitin a chim: Thawinak le laksawng kha nan duh lo, sihmanhsehlaw ka caah pum kha na ka serpiak. Khangthawinak le sual thawinak kha na lung a si lo. Cun keimah nih ka chim, Zohhmanh, nangmah duhnak tuah awkah ka ra cang, maw Pathian. Hebru a ngan 10 a hme 5 in 7. Pathian Fapa minung a cannak ah zumnak hi Khrihfa zumnak ah a fiangmi hmelchunhnak a si. Mah hin Thiang Thlarau cu nan hngalh lai. Jesuh Khrih cu minung in a ra tiah a phuangmi paohpaoh cu Pathian sinin an si. Johan pakhatnak a ngan 4 a hme 2. Mah cucu hlanliopi in Bupi nih biatak kong biathluk a vun sakmi ah lawmhnak in a fianter. Amah cu minung pum in a lang. Timote pakhatnak a ngan 3 a hme 16. Pathian taktak le minung taktak. Pathian Fapa minung a cang ti tikah Jesuh Khrih cu a cheu Pathian, a cheu minung tinak a si lo. Cun minung sinak le Pathian sinak i kawm in a rak chuakmi thicawh kahpia a si fawn lo. Amah cu Pathian taktak a si buin minung taktak a si. Kum zabu hmasa hrawng ah hi kong palh in aa cawnpiakmi hna sinah khan Bupi nih a rak dirhkamh i a rak fianter. Hmasa bik palhnak cawnpiaknak hna ah a minung cannak tluk in a Pathian cannak kha an al lo. Lamkaltu hna chan in Khrihfa zumhnak nih Pathian Fapa minung a cannak kha a chim zungzal. Johan pakhatnak a ngan 4 a hme 2 in 3. Sihmanhsehlaw kumzabu pathumnak ah khan Bupi nih Antioch khua council ah Samosata khuami pawl cawnpiaknak kha al in Jesuh Khrih cu a sinak in Pathian Fapa a si cawnnak in a si lo tiah a fehter ṭhan. Cun Arius nih Pathian Fapa cu a um lomi in a rami a si i Pa Pathian he cannak a khat lomi in a ra tiah a cawnpiak. Naisi khua bupi council meeting nih mah cawnpiaknak kha a hlawt i Pathian Fapa cu hrin a si, ser a si lo, Pathian he cannak aa khat tiah zumhnak bia a fehter. Thingkung a ṭhannak ding ah va nih a rungrul an ei. Cu hnu lawngah tuhmawng ṭhaṭha ah a chuak. Thingkung loin minung hi kan nung kho lo ti theih in ramchia le va chaichai hmang ti hna hlah u sih. Pathian nih zei thil paoh hi sullam ngei in a serpi hi thil hlah u sih. Kan ram kan ser lai kan ti lio ah ram a chiatchuah tu si hlah u sih. Lunglengnak he ram le miphun ca ṭuan rel ṭi u sih. Lairam hi tu in kan dawt lo cun miphun dang nih duh paoh in lal hna si lai phang u, atu in kan lungfim seh. Hrilhniang hna cu he kan pom, ka fa kan dawt tuk kan ti. Siseh bang tuah, inn dai na mu hna kan hman. Hruden in para kan thlai, nga si hna kan paihmi hi ka fa kan dawt ti chim ngam ding a si hnga maw? Hmailei ahcun nan sinak paoh rak si u ti he aa lo nan ruat bal maw? Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.